Yawqha navluf dawqtawq puq ma. Ngaq siqnya Maqta laer kur ma. Iqnan ngar sarkir kamq lar nar, ngaq ni dzawr garkawv nae kamq lar-eu ma. Ngar daefle ngae nae Kalizaq yawqjir daefle ma. Aerkhawf ni, ngar bawqdar tsovjir-anr nae siqdar davler laer ngae ngae tiqjawr, ngar paeq-eu yawqjir deuq aqyawfmaf Kalizaq maqpyeuf-awr ni, ngar tiq ghaq taef Kalizaq pyeuf-eu tiq ghaq taef dzaeqlar-eu mae. Iqnan ngae tiqjawr ngaq nuisaq duidui mae. Aqjeq mirnae aernar, ngar paeq yawqjir gar nae ngar tiq ghaq taef Kalizaq pyeuf-eu mirnae, aernar ngar teu-anr nuisaq luf ngae tiqjawr Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu ma. Ngaq gar nae nuijan povpov lavlav maqbi ghae nya naeqlaf laer shar-eu lafkhoer, Miqyaer khawf ngaq bae shawba naeqlaf-euq mae. Aernar ngar irkanr ya-awq ler ngae tiqjawr, ngaq-anr mawf khawf ni, ngaq gar nae narhaq lar mae lar, nawr Kalizaq pyeuf laf maqngeur nar, pyurshuir bae nae jan-ir laf laer nar ngar aernaeq ma lar, ngar maqnoeq jeq nae nya siq laer ngar tov-aer naeq ngae tiqjawr Miqyaer bae guiqlanq shar-ir-eu ma. Aernar ngar ngaq-anr mawr-eu nae noeqtsaev-anr nae aernaeq ler-eu ma, ngar Kalizaq pyeuf ma laer, ngar tiq ghaq taef Kalizaq ya pyeuf khawf laer, nar ngar uqduq tanqnymr lafkhoer ir ngae khawf ni ngaq bae nae narhaq lar-eu tsawrhaq jawr mae. Nawqpaeq yawqjir deuq dawqtawvluf Kalizaq maqpyeuf ni pyurshuir pyeuf-ir khawf ni, nawr tiq ghaq taef aqjeq mirnae Kalizaq pyeuf pyeuf jawr laer, aernar ngar khawf aernaeq ma. Ngar tiq ghaq taef ya pyeuf khawf ni, ngar Miqyaer-anr jan-awr nae Kalizaq pyeuf ma laer, teumirnae ngar Jarlif tiqdeuv deuv mawf nya. Heqbyaer yawma 11 yawzaq 1, jan-eu jeq-aq noeqtmq taq-eu jeq-anr yawduq